Treba to ja vidim da prođu za mjesta. Ajde, prođu. Ajde, daj taj papir da vidim. Dajte advokate, dajte nekom da vidimo. Ne možemo ovako, ovo je anarhija. Ovo je anarhija, hoće 20 ljudi, hoće da upadnu na nešto. Slažemo, nisam ni ja primio platu, ali ne dozvoljam anarhiju. Ovo je anarhija, došli ste stavili neku pločicu. Da li je mena bez toga? Ko je to da je rekla Bojana? Da li je? Ako nije. Nemojte da mene, ako nemoj da vidiš. Nemo mi ti na ja ne vidim da Leo. Jedne advokate je ovdje. Kao neko ko je bio menadžer u Cini Ljubavki da dođete ovdje da probate da rešite ovu situaciju s obzirom da Maja je sad sebe proglašio odgovornim za slušanje svega što se tiče u ovom programu i da li biste vi ovdje na bilo koji način želeli da previše bilo kako zato što to političa odrekine programa? Ja može da dođe do problema. Evo vas, Maja je ušao i... Nije smo razirani, pa nećemo ga bilo kako menadžment stati da se kako možeš tako Maja da pričaš? Pa nemoj tako da pričaš. Evo vidi, ovo razirana govorio. Bane, ispuliraj, Bane. Ispuliraj. Bane. Imamo problem ovdje na televiziji, a ovo ne mogu da se potrebno. Ne mogu. Ja imam pravo da podložim. A dobro, sve vi to imate pravo. Dobro, odlično. Evo ćete doći kao ne pada vam na pamet da dođete. Dobro. Dobro, dakle, u principu, kažite Bojane. Ja vam zovem opet... A na čilu da li je reagujete? Televizija. Izvolit ću. Je, imamo problem ovdje, ako može neko da dođe ovdje. Znači? 30 ljudi prekine program. Znaš što to liči? 160 ljudi nije prekinulo program. Dečko, ja radim ovdje. Ja ću da radim kao realizator. Sebe kao direktor produkcije ću staviti na ovo radno mjesto i radim. Operativan program. Jesu, operativan. Kom smisli se to? Znači, zato što... Malo javi na telefon. Pa dajte pa, je ovo pod zakonom? Ovo je pod zakonom. Zakon Republike Srbije, ali u principu. Sve po zakonu. I to zakon Republike Srbije, to je zemlji u principu. Oni su osnovi ljudi štajkačke ovdje. I tako, i treba, tako, imamo proglašen minimum rada, koji se ne pridržavaju. Minimum rada je puštanje serijskog i filmskog programa, je li tako? Da li postoji ovaj ovdje štrajk u ovoj pošaljnici zemlji? Pa, molim vas, to je kršenje. Jeste, da li postoji u košuljici emitovanja ova ovdje tabela bez štrajk? Jel postoji? Pa ne postoji. Pa to je kršenje, gospod. A kršenje to koji ne treba glasiti. A nemoj, dođi u šeri, pa ne pogledam da je trebamo ja. Dođe kada ne pogledam. Da lovimo u kuću onda, molim vas. Ne viče, Okej. Izvinite, da budimo vreme i vi i ja. Nikakav. Evo, ja samo pitam, Jelena, da li ovdje postoji ovdje problem? Imate nego prosto pokušati. Hoćete da pozovemo advokate da dođe? Pozovite normalno, pozovite sam zakon koji postoji. Ja samo ne želim da ovdje vlada anarhija. Mi smo svi. Oni lepo. Anarhija je, znači ono što ne piše u košuljici